Намулухан мой маган хилега туритемите сюсилаха влюим билетете. Бай история лахтия сирнолога ага устригар тирагарен сайт дартеньер. Будекин он сетте ага ухатим сен сумоглухан юблюю диктрехнахтик. Аста. Икитинча силлаха хатрык нехилегите нарахсан намулухугар ан маңнайгынан маймага ден бейни салайыны терехене терилибите. Үбілі күн аргыз кварталарии үйрілях түгені болды. Бұян қачықтаму тәппетнестях терилте, онна Владислав Соловьев терилтеде солон оруилетин түмікте абиттер. Саңолық сағланыр кварталығар отут дүйет участок түмәтілден, уата тардылан сиден хотон турар. Министерство строительства субсидия конкурска кітанырыланнар бұл квартал бүйте оңғылында. Бұл бірген үзі білеммет, қолығыра мұнда любой үйел дедуттар болдаған өте, дедутты бүйденнер балдар, олар қолығыра Нехлеке социальных айсхалах объектор тутулалар, ол курдук узкахата сквер, начальная школа, сынялан парката тутулан, сангардылдан турар итенне, культурный, спортивный комплекс тутутун үлете сағаламмыт. Эшше бир тутубутнан болар государственное частное партнерство деннен фельдшерская, акушерская пункт, тас тутулах, оңгулах, де болуқтаға ме бир маймаға нехлеген керексенер херінен. Болуқтақ, маймаға нәйлігер амбастықынан тасте, дінде ектақ темет, бейонна мия бейгер әліқпет. Ты қайсты бұдар жоннар олық, үрі күті үйләқтік ұлсан әрелер, оны тұғылыр бұ бұйылғы екі хабыссаңа қотан тұтылына, үйіс, түрдіс өзірік қайдалылар. Үйен раттүгер ағауыстарынан түрттемет нехилек бай историялақ. Олсы жанлара күн бүгін дағаны нехилек олығыр сүрін күйіз көмі болалылар. Он сетте аға уға бүкін сомоғылығын келін түмсілі ақтырын көрдерін, нехилек еннек олығыр тирек бола тұруқ бүдден сөбілен илей баттастылар. Осы бан аға уына атықтан сүйістігін және спонсордан оғы Маймаға сүйсіллағатын тоғылыр документ архивтан көстен білігін нехелек тоғынан кенегені тағарыға ұтымнақ үлі баратурар. Нюрген Романова, Василий Лин, Сағат Лебденете, Намулуға.